Cov me phooj ywg, kuv tus poj niam yuav lub no rau kuv na. Lub no kuv poj niam yuav kuv caij, ho kuv lub ces kuv twb coj pauv pab ib xees phom tag os. Nej saib kuv lub tsheb ces kuv twb pauv pab ib xees phom no tag lawm os. Tus neeg ruam no nws tseem xav tias kuv tseem caij lub paib Wisconsin na. Ntuj, cas koj yuav ruam tshaj npua lawm tus me neeg ruam. Ruam li koj ruam koj thiaj li deev hlua, tseem thov kawg kuv twb tsis paub koj tseem rov qab tuaj qhia kuv paub. Koj mas ruam tshaj plaws, koj deev koj qau kuv twb tsis paub koj tseem qhia kuv hais tias koj deev kuv tsis paub, kuv nim ntes tsis tau. Ntuj, yus rov qab qhia yus xwb. Kuv poj niam yuav lub no kuv, cov me phooj ywg zoo. Lub no na, kuv lub ntawd kuv twb muab pauv pab ib xees phom tag los tseem, koj tseem ua tus paib Wisconsin mas koj mas ruam tiag tiag li. Kuv poj niam npaj no kuv, me koj niam koj tsav, koj tsav kuv tsav na. Cia kuv tus me koj niam tsav, kuv tus me Maiv Oo tsav. Me Maiv Oo.